Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws. Ntawm no yog peb lub zos Pham Xam na. Peb lub zos Pham Xam nyob rau lub caij no nws ncho pa heev li, vim yog tsis muaj ntuj nag los thiab cov kev no yog kev av xwb ces nws ncho pa kawg nkaus li. Kev av nkaus ncho pa npaum li no los me nyuam yaus mas nquag caij lus thib kawg nkaus li thiab. Kev mas ncho pa lug xwb, tej me nroj tsuag ntawm no ces yeej tsis pom qhov ntsuab li lawm, yeej daj tag li vim yog kev ncho pa heev li os. Nyob rau peb lub zos no kuj loj dav thiab kuj muaj pob zeb pob tsuas zoo nkauj tag zog li na. Yuav mus nkag qhov tsua los yog yuav ntse pob tsuas los yeej tau ib yam nkaus li. Kuj muaj cov pas dej los yog pas fais loj loj zoo nkauj uas yuav mus saib dej los yog yuav mus ua si ib yam nkaus li thiab. Ntawm no yog ib co pob tawb qaib lawv muag qaib na. Lawv kuj muag qaib kuj tsis kim thiab, neeg los kuj yuav qaib heev kawg nkaus li thiab na. Ob tug me nyuam no mas keej caij lus thib kawg nkaus li. Me me aiv xwb los keej caij lus thib kawg li na. Ncho pa npaum no los muaj siab caij lus thib kawg nkaus li thiab. Qhov no yog txoj kev uas yuav rov qab mus tom Noos Hais lawm yom. Mus tom Noos Hais ces mus txoj kev no rau tod lawm na. Nyob rau cov tab laj zaub tab laj Hmoob no lawv kuj muag khoom noj khoom haus, muag khoom muag zaub ub no ntau kawg nkaus li thiab. Nyob rau peb lub zos no yeej xis nyob thiab yeej ua noj ua haus tau zoo kawg nkaus li lawm thiab, tiam sis txoj kev puas yas tsis tau tuaj txog nws tseem yog ib qho uas ncho pa rau sawv daws heev li xwb yom.